bono chwngno kheno ha short khlai chwngno sai khna rwkhe bai. Jotono hambai yapharo tei twijlangnaino tini speaker ni achukjak bini tiya naharwi se ang kwsa onek rokno barma rwnai bo mela iro bono chwng sepmani sai tongha. Jora le mela important. Ani sathai kwbangma sahalai speaker barma wngnai. Bini bai ang tini sakla ani khapangni takhuk tina phaiha ano mairong khumni mairong khojak. Si mairong ang chwng khumui bo mani ya yapharwiha. Bo somoi mutum mani aithani samaya. Ang ba ha tini lai mela maisa. Kintu ani siklik samo 5ta o se ses wngmani bai ang aswk ba mai se sama sama. Aswk chani hwnwi tongmani chai manliya. Bini bai chwng kok sijak somoyo kok kothok, jora kaham, aborok mahabo phai phaiya. Tini kwbangma chini speaker no chwng jora rwani bagwi ni jora no tonnai. Tini mela mela ang asugwi aswk tongthok kha. Ang first aphuru ang bwchwrai hai. Ang Bongkul Ebenezer School o tongphuru Pastor Lal Thuama 86 thro bo Sodorno rwthanani bai transfer wngkha. Bini bai ano rohorjakha October ni 1986 ni 6 tarik ang phai, iro join khai phai. Aphuru bini family bai ro isi nok tongo, ani chwrai rok ang si jaga tong phaio. Ang 1968 ni 1996 obdi ang i jaga go norok bai baha para khwani borok sele ma tongha. Chini chwrai rok tao sini glak tini rwi guro bachajak. Tini belai khe muitu mano i nok kotor ma mani ang iro tongwi thajak hwnwi chini evangelist Sante ano baba nukha. Tini bono ang i jaga rok muitu mano. I nok bini yaktwi no tangjakmani. Bono ang iro tongwi salute. Ang tongphuni girja no o first manjaknai. Ani pore next phainai ni hwnba tabuk i no. Bini pore aro sopaimani hwnba tabuk Muana, brother Muana sahai i nokno naithok khlai Kaitor khlai rwkha. Bini bai tini silver jubilee bo chwng mankha. Bini bai nokno jotono ani khapangni hamjakma tei chibai yapharo. Aro swkang tei akok mathwng, aro swkang tei himathwng. Sakbarini, Hakparani, chwng 1980 ba 1998 porjonto i mothani bumung Bethel ya. I mothani bai aba mothani bumung hwnlai Hakpara Baptist Church. Ang muitu khlai ani muchungo khe sa koimnani muchungo. Agami dino jahate Hakpara Baptist Church hwnlai kam wngnai. Tara sara Tripura o Tripuri Convention chwng Hakpara Baptist Church se chwng songsajak, chwng yachakjak i jaga de. Tini bini bai aro ha i para no bumung kotor kuchuk khlai ni lai. Ang hwnwi ya Bethel wngmani kharap, kintu bumung bo keha tongmani nango. Hakpara Baptist Church se Thailik Twisa Baptist da Fellowship no chwng chengsa, chengsa o. Tarpore nini abo ba tahnai, Sasrampara, i somosto jaga o age Pastor Lal Kuama ani swkang tongwi thajak, borok 6 bosor tonglango. Tini chini ani ro kobok mani hlai, kubui kokno sanai. Chwng oiha ongthro, oiha swkang ka, oiha ongthro, oiha swkang ka wngmani bagwino. Tini i circle ni bumung Thailik Twisa wngyamu. I circle Hakpara circle se hamo, tahanlai. Obisron Baptist Church, Obisron circle, Sodornor ni, Obisron ni ekta itihas tongo. Sakbari ni bo ekta itihas tongo. Si bola chini chwrai rok boni to, boni na, tathani. Ang hwnwi je Thailik Twisa Baptist Church no misiyoi Hakra khlai di, abo ya, je tongmani tabuk kaham. Hwnmani halai, norok Kaitorni samungo bachai phai di. Chini yang, abo YouTube twi naikha ani okra, tini chwngno yakarwi thangnai, chini CK, chini ex secretary, general secretary, bini last message tama, swkang Kaitorni hani bai se uansuk gradi. Chwng tini irani youth rok Kaitorni hani bai se uansuk gradi. Pura sak bari no chwng bumung khlaiyani bai. Pura hak pura no bumung khlaiyani bai. Abo chwng keha bai keha chelai yagwi swngcharni abo bai chwng swkang ago manglak. Swkang Kaitorni hani bai se uansuk gradi. Chwng Kaitorni hani bai uansukya wngwi, tabuk chini drai evangelist keha phano kwrwi. Abo belai chini Kaitor chwngno nangjakmani se. Bini bai tabukbo 80 ni simi tabuk bosor 2023 jora tabukbo i jaga missionary nangwi tongmani. Tabukbo missionary nai tongmani, ani kha jani youth rokno sana muchungo. Phaibai di, Kaitorni samung tangnani bagwi bachabai di. Bwskang bini slai teibo aro duran, aro loan, chwng chakri, bakri, bebak wng phaiya. Kintu Kaitorni samungo tabuk phano keha phano bachai phaiya kho. Chini tabuk iro deacon khoroknwi bachanai, borok chwrai srok ang tongphuru. Chwrai rok se, aboni bai takhuk rok bukhuk rok, borok no belai khe hambai. Chini jaga tere kwbangma chini deacon mani muitu mana, nalai chini masoni muitu mano, kwbangma takhuk bukhuk rok no muitu mano. Chwng mela mela hambai, chwng ani last nono koyani muchung manle Kaitorni samungo joto kha beradi, hambai. Hambai, chini sir.